ngaruden, irugi nga ibasa ti pakasaritaan ni Nana Carmela iti Pagudpud, Ilocos Norte. Sagudayen ti surat, Dear Manong Nemi. Ti biag ken ayat ket nagduduma, adda narasi a sangkabassit laeng ti pannubok ket mapugsat. Adda met dagiti nalagda nga uray no agsasamusam a pannubok ti dumteng ket dinto mapugsat. Adda met dagiti killo-killo ti pannakawarwarna nga dana wenno lubid iti biag ken ayat. Nga isunto metten ti puon ti pannakakulkol. Anakko nga Nemi, kunak ta baketakon, adda pay napukok nga iti tuod. Ket ta sakbay nga inta balbaliwan nga sublian ti napalabas iti biagko ken ayat a diakto pulos malipatan. Kablaawanka ken dagiti padak nga dumdumngeg ditoy nga programa. Naimbag nga oras tayo amin. Ket ita, kastoy man ngarud nga inta lagipen ti napalabas ket agsublita idi balasang pay laeng adun nga tawen ti napalabas. Addan dagiti dua a sakak nga nakabatay iti ngarab ti nangato nga rangkis. Ket uray la agkullayaw ti barukongko no tumandagak. Nagdadakkel a sanga dagiti duduogan nga kayo ti pakaibaut-bautan ti bagik iti kanito nga kayatkon ti tumapuak. Kayatna nga sawen, Manong Nemi. Addaak iti ngarab ti rangkis gapu ta kayatko iti agpakamatay. Ammom metten ti pagudpod, nanaruna ditoy patapat, ditoy Kalbario. Adu dagiti nangangato nga rangkis. Wen, iti kanito nga kayatkon ti tumapuak, talaga nga maibaut-baut ti bagik. Ket no saanak man nga makalasat iti maysa kadagiti sanga, ket sigurado, siguradoto met nga awanton ti angesko nga agdisso kadagiti dakkel ken natitirad nga bato. Nagsangetak manen, Manong Nemi. Nagsangetak manen. Ket saan nga kabaelan ti angin ti mangpunas a dagus dagiti agar-arubos nga luluak. Saan ketdi nga agtalna ti gayadan ti nagayad nga bestidak ken dagiti atitiddog nga buokko gapu ti kapigsa ti angin. Nalupoy unay ngamin ti pakinakemko. Naillet ti pannakaawatko. Dayta ngata ti rason no apay nga kayatkon ti matay. Agpakamatayakon, Manong Nemi, tapno saan nga agballigi da amang ken ni inang nga mangiasawa kaniak iti lalaki nga diak pay nakitkita, nga diak pay ammo ti naganna. Ken kangrunaan ti amin ket saanko nga ay-ayaten. No apay met ngamin nga idi un-unana, Manong Nemi, ket dagiti nagannak ti agpili. Isuda ti agpili ti agbalin nga kataktakunaynayko iti tungpal biag. Nga awan idi ti kalintegan toy pusok nga agpili, Manong. Naglibasak sadiay balay kalpasan ti pangngaldaw. Ket nagtartarayak nga nagpaamianan agingga nakadanonak iti nangaton nga paset ti Bantay Kalbario. Umaydak ngaminen a sasawaen iti karabianna, Manong Nemi. Isu nga kaykayatko laengen nga gudasen ti biagko. Agpakamatayak laengen. Diak ammo no kasano pay ti kangato ti init. Diak ammo no kasano pay ti kangato ti init sakbay nga lumnek wenno lumned iti baybay China. Ta matamtamdagak ti mangliwing-liwing nga baybay. Napuskol ngamin, Manong Nemy, ti ulep. Tinangadko ti langit tapno dumawatak iti pammakawan ni Apo Dios. Gapu ta patiek nga dakkel a basol ti agpakamatay, nakaul-ulep nga talaga. Mangipangpangta ti langit nga iti aniaman nga kanito ket itupakna ti napigsa nga bayakabak ti tudo. Ngem uray no ania pay ti mapaspasamak, agtudo man wenno saan, basta nalpasen ti desisionko. Tumappuakakon iti rangkis. Tumappuakakon. Ngem nakigtotak idi ta adda bigla nga mangigawid kaniak. Idi nakepnak, "Saan, saan, saanmo nga aramiden ti agpakamatay. Dakkel a basol ti Dios dayta." Ha? Ipatannak. Awan ti bibiangmo iti kayatko nga aramiden. Ipatannak. Kayatkon ti matay. Ipatannak! Ipatannak! Wen, Manong Nemy, talaga nga desididoakon nga tumappuak iti rangkis, iti nangato nga rangkis. Gapu ta nakaikkeddengakon, kaykayatkon ti matay ngem iyasawadak, ngem ti panangiasawada kaniak iti lalaki nga diak am-ammo ken diak met ay-ayaten. Ngem adda ketdi nangigawid kaniak, Manong Nemy. Tumappuak a talagan ngem adda nangigawid kaniak. Impatannak, dinak igawid. Dinak lapdan ti kayatko mapasamak, kayatkon ti matay, kayatkon ti matay. Nagsangsangitak nga naggulgulagol, Manong Nemy. Ngem dinak pulos inibbatan ti biangot nga lalaki. Inyadayonak ketdi ti rangkis babaen ti panangguyguyodda kaniak nga siarakop kaniak. Ket idi ta mabannogakon nga aggulgulagol, nagsardengakon, ngem intultuloyko ti nagsangit. Nagsangsangitak. Biangot met daytoy nga lalaki. Kayatkon ti matay, kunak, ngem napannak ketdi inggawid. Inyadayonak iti ayan ti rangkis. Nagsangsangitak. Wen, agingga nga inibbatannak. Madamdama pay, Manong Nemy, imbuyaten ti langit ti napigsa nga tudo. Insardengko ti nagsangit. Inwarasko ti panagkitak iti aglawlaw. Nasipnget gayamen. Ginuyodnak ti lalaki. "Alistom! Inta mangsapul ti paglinonganta. Umaykan!" Simmurotak ngarud, Manong Nemy, ngem nakasalogkamin. Awan met ti makitami nga paglinongan. Nabasaakon. Malaminakon. Ket idi bigla a nagkimat. Ay! Awan ti pagdanagam. Saanka man a no. Ngem apay? Kabutengmo ti kimat? Dimo kayat ti makimat? Kunak man no kayatmon ti matay. Masuronak ta katkatawaannak ketdi. Ket induronko isuna. Ngem inarakopko met laeng idi nagkimat manen. Ay! Sige, katawaannak. Iduronnak. Ito nagkimat, karakupennak manen. Talagang mabutengak. Kabutengko ti kimat. Dimo kabuteng ti agpakamatay nga tumpuak iti nangato nga derraas wenno rangkis. Sa ita. Sige, katawaannak. Apay ngamin inggawidnak, natayak koma itan. Diak koman mangngeg ti gurruod. Diak koman makimat. Umayka ketdin. Adda kalapaw sadiay, iti tengnga ti kataltalonan. Umaykan. Inatibaynak ngarud ti lalaki, Manong Nemy, ket nagkalangtaykami. Nagkalangtaykami kadagiti nabasan nga tambak. Imbag ta saan pay nga nalubo, ket simpukkami iti kalapaw. Adu dagiti nabunton nga rineppet nga garami iti uneg, Manong. Nagtugawak. Malamminakon. Nasipnget. Ngem nalawag a makitak ti rupa ti lalaki. Guapo, Manong. Nabisked ti bagina. Napaneknekak dayta iti namindua a gundaway nga napaarakupak kenkuana. Naka-leather jacket. Isu met laeng nga saan nga malammin ti loko. Insubsobna ti jacketna. Ay, insubsobna. Inuksobna, kunak koma. Wen, Manong Nemy, inuksob dayta nga lalaki nga nangatipa ti panagpakamatayko ti jacketna. Oy, uksobem met dagiti arwatem. Saanmo pagkalan ken isalapay. Ket daytoy nga jacket ti isuotmo. Tumalikudak. Sige. Ha? Ti kunak, uksobem ti arwatem. Saanmo pagkalan ken isalapay. Ket daytoyto nga jacket ti isuotmo. Tumalikudka ngaruden, a. Nasipnget metten. Uray, nagasideg ti ayammo. Tumalikudka, a, tapno dimoka makita nga kua. Sige. Dayta la gayam. Dayta la gayam. O, dayta. Nakatalikudakkon. Nagtungpalak ngarud, Manong Nemy, kalpasan nga timmalikud isuna. Ken talaga nga agtagtagargarakon iti lamminko. Inuksobko ti bestidak, ti bra, ken ti kalsonko. Pinekkelak, sako insalapay. Idi taliawek ti lalaki, kitkitaennak gayam. Ala, kunak man la no saannak a kitaen. Ni, daytoy. Apay kitkitaennak? Sulkek dagiti matam, ne. Ay, saannak a kitkitaen, kunak ket. Kumitakan ti sabali, dinak kitkitaen. Wen, Manong Nemy, imbilinna ketdin nga aguksobakon ta pekkelak ti bestidak, bra, ken kalsonko tapno isalapayko. Ngem iti taliawek ti lalaki, Manong Nemy, kitkitaennak met gayam. Ngem iti panangkitana kaniak, Manong, dagusna met la nga imbaliw ti matangna gapu ta sulkek nga talaga dagiti matana. Bastos! Kitkitaennak gayam. Bastos daytoy nga lalaki, a, no kunak ti nakemko. Insuotko ti intedna nga jacket, saak manen nagkukot nga nagtugaw. Bumaran ti bagik. Saannakon nga malammin. Dika kadi agyaman? Iti panangigawidmo kaniak nga agpakamatay? Wenno iti daytoy nga jacket? Agpadpada. Sige. Agyamanak iti daytoy nga jacket. Ngem saanak nga agyaman ti panangigawidmo ti panggepko. Gapu ta talaga kayatkon ti matay. Kinunak, Manong. Nagtugaw iti asidegko ti lalaki, Manong Nemy, ket nakaas-asideg ti rupana kaniak. Siguro, ket tapno mangngegmi ti sao ti tunggal maysa gapu ta pimmigsa pay ti tudo, Manong. Dinamagna no ania ti problemak. Imbagak, ket naklaat. Diak ammo no apay nga naklaat, Manong. Imbagak kenkuana, kayatkon ti matay. Gapu ta diak kayat ti aramiden dagiti parents ko, nga isuda ketdin ti mangpili ti kayat nga mangasawa kaniak, bambarakon pato. Makiasawa ketdin ti lalaki nga diak pay am-ammo, diak pay nakitkita, diak pay ay-ayaten, nakigtot. Dinamagna ti naganko. Ania ti naganmo? Carmela. Ket sika ngay? Arsenio. Sinyong Arsenio. Dimi napupuotan nga nagsardeng gayamen ti tudo, Manong Nemy. Ket kasta unay ti kigtotko idi ta adda agkarasakas iti likudak. Napatakderak nga immarakop ken ni Arsenio. Nadlawna ti panagbutengko unay. Daytaka manen. Apay, katawaka? Mayat ummarakopka la man. Kasano ngan mabutengak? Ikkatem ti aniaman a panagbutengmo, Carmela. Saanka nga baybay-an. Ha? Uray no ania ti mapaspasamak, nakasaganaak a mangipusta ti kakaisuna nga biagko. Maisalakanka laeng. Ikarik? Agyamanak no kasta, Arsenio. Thank you. Thank you. Ha? Immirut pay ti arakupko, Manong Nemi. Diak ammo no apay. Diak ammo no apay nga immirut ken rumbeng kadi. Ikarik kenka. Uray no mapaspasamak, nakasaganaak a matay. Agyamanak no kasta. Ngem, kayatkon nga talaga ti matay. Apay met, diak kayat ti makiasawa iti diak ammo. Diak kayat. Wen, Manong Nemi, inulitko manen dayta nga imbaga nga talaga kayatkon ti matay. Saan nga mabalin nga matayka. Ket no asinoman ti agpanggep kenka, saanda nga agbaligi. Nga ania? Nga mangpapatay kenka. Ken saan nga agbaligi dagannak kenka mangiasawa iti dimo kayat. Arsenio, ulitek. Saan nga agbaligi dagiti parents mo nga mangiasawa kenka iti dimo kayat. Rumbeng laeng nga ti pakiasawaam ket ti lalaki nga ipatpategmo ken mangipatpateg kenka. Di ngamin? Di ngamin, Carmela? Manong Nemi, nariknak, immirut ti bales ti arakupna kaniak. Immirut, Manong. Diak mailadawan no ania ti marikriknak iti dayta kanito. Nakataltalged ti riknak nga awan pulos ti panagbutengko. Kayatko nga maammuan. Kayatmo kadi pay laeng ti pakamatay? Ha, Carmela? Ha? Kayatmo kadi pay ti agpakamatay? Saanen, Arsenio, ket agyamanak ti dimtengka iti biagko. Inta ngaruden. Rummuartan daytoy a kalapaw. Ta sumapulta ti kasidgan nga balay. Sadiayta nga sumangbay ken mangpalabas ti rabii. Ken sadiayta nga makipangan. Gapu ta mabisinakon. Uray siak, Arsenio. Mabisinak metten. Sige, inta ngaruden. Inalak dagiti insalapayko nga arwatek sako imbulsa iti jacket. Ket idi makaruarkamin iti kalapaw, Manong Nemi, adda nakitami nga silaw iti ungto ti kataltalonan iti bangirna ti laud. Kasla naiputputong. Kinibinnak ni Arsenio ket imbagana nga sadiay ti papananmi. Ngem gapu ta marigatanak a magna, ta nalubon dagiti tambak, Manong. Sinakroynakon ni Arsenio. Sakroyenka, ha? Sakroyenka tapno saanta nga marigatan. Oh my God! Aray! Naigganam man ti barukongko. Sorry, a, no naiggamaka. Wen, Manong Nemi, nagsadagak kadagiti naisadag dagiti nalukaisan nga luppok iti nabisked nga takiagna. Kumpetak met iti tengngedna, Manong. Ket tunggal magna ket umanges iti nauneg. Mapug-awanna ti rupak, nabara ken nabanglo ti sang-aw ni Arsenio. Umir-irut met ti panagkapetko iti tengngedna. Magustuak ti mapaspasamak, Manong. Nakataltalged ken nakaragragsak ti riknak. Baka mabannogkan. Ibabanakon ta ikaragatak ti magna. Saan. Diak marikna ti bannogko no sika ti saksakroyek, Carmela. Uray kasano ti kalawa ti daliasatenta. Uray pay no adu nga bantay ti sang-atenta. Wen, sumang-atta ti adu nga bantay nga saksakruyenka, diak mabannog. Ken uray pay no iballasiwka iti naapres ken nalawa a karayan, aramidek ket diakto mabannog. Lastog. Uy! Uy, annayko. Dita ti madin. Baka maibatangka no kundotennak. Maitupakka iti kapitaka, kayatmo? Ti ipalubosmo nga maimbatannak. Diak ipalubos a ngem no kundotennak. Baka makigtotak. Maimbatangka. Asidegtan. Bassit nga balay, naiputputong. Balay sa met ti al-alia, Arsenio. Nang al-alia. Naiputputong. Ala, baka balay ti al-alia. Wenno saan ket balay ti marmarna. Sika met, wenno balay ti mannamay. Sabi laeng nga, idisukan. Indisunak ni Arsenio, Manong Nemy, kalpasanna, nagapokami. Namintallo nga nagapo ni Arsenio idi ta malukatan ti natidtid a bulo a bulong ti ridaw ti bassit nga balay. Lakay ken baket ti nakitami iti ridaw. Ti baket, Manong Nemy, ket nakaiggem iti nasindian nga kingki. Sino kayo? Ala, apay kasta ti uni ti baket? Mannamay sa met, tay sa met. Shh, tagtagari. Sino kayo kadi? Naimbag nga rabiiyo, Lolo, Lola. Siak ni Arsenio, isu met ni Carmela. Sumangbaykam koma pay laeng iti daytoy nga rabii, ditoy nadayo nga pagtaenganyo. Agayan-ayatkami. Nagtaraykami ngamin, Lola, Lolo. Apay kasta katawa ti lakay? Ket sumangbaykayo, anakko. Kasta met ti inaramidmi idi ken ni lolayo. Nagtaraykami met idi. Ta iyasawada isuna ti dina met ipatpateg. Masasaom sika nga laklakayan. Ket pudno met, baket. Nagtarayta, ket simmangbayta iti sabali nga balay. Ket sadiayta nga nagkaidda nga nagpatpatnag. Dali, bagbagaam. Wen pudno, ngem saan nga nasken pag-ibagaam. Sika met. Ala, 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 ala. Sumrekkayo ngaruden, anakko. Ta no diak mariraw, nabasakayo itay, gapu ta natudoankayo. Ala, sumrekkayon. Ay, sumrekkayon. Ta inkay sukatan ti aruatenyo. Adda pay la dagiti aruatenmi idi agkabannoagkam pay laeng a kas iti kas kadakayo ita. Hey, hey, hey. Ket apagisuonto, inton makasukatkayo. Mangrabiitayto, anakko. Dakayon sa ti iyur-uraymi. Isu nga saankami pay nga nangan. Pudno dagiti agsasaruno nga saltek itay, dagiti saltek. Nagsalsaltek ita ket pudno, kunak. Adda la ketdi masangailen ta baket, kunak. Ket kasta ngarud ti napasamak, Manong Nemy. Adda kakaisuna nga siled dayta nga balay ket sadiakami nga nagsinnublat ken ni Arsenio nga napan nagsukat. Ket kalpasanna, nagsasangokami a nangan, ket inimasko ti nagkaldo iti digo ti native nga manok nga nalaokan iti rangaw ti paria. Ken siak ti nangsida iti kimmol ken maysa nga puon ti payak. Sa adda pay kinilnat nga nalaokan iti kalamansi nga rangaw ti pakpako. Siak ti naginnaw kadagiti nagananmi, Manong Nemy, ket malaglagipko dagiti nagannak kaniak. Madandanaganda la ket itan. Basolda. Apay ngamin nga ipilitdak nga iasawa ti saanko met nga ay-ayaten ken saanko pay nakitkita, saanko pay nga maammo. Madandanaganda la ket itan, Manong Nemy. Ket ti lalaki nga pangiasawaanda, ti lalaki nga pangiasawaanda kaniak agraman ti partidoda. Addada ngata sadiay balay? Pampanunotek pay, Manong Nemy, no rumbeng kadi iti panagkaiddami ken ni Arsenio. Ket Ania ti mapasamak kadakami iti daytoy nga agpatnag? Ania ngata? Ala, rumbeng kadi nga agkaiddakami? Diak libaken, Manong Nemy, nga mariknak ken masiguradok. Agayatak ken ni Arsenio, ken patiek no ania ti marikriknana nga ayat. No ania ti marikriknak nga ayat, ket kasta met ti marikriknana kaniak. Ay, ita ngatan nga maisagutko ti amin-aminko iti lalaki nga bale. Uray ta ay-ayatek met ni Arsenio, Manong. Insarunok ti nagbuggo, naglabar, idi ta makainnawakon, Manong Nemy. Kalpasanna, limmaemak, agsarsarita da Arsenio ken ni Lolo idi sango ti balay. Idinto ta nadanonko ni Lola idi siled, ket isagsagananan dagiti pungan ken ules. Adda met nakasindi nga kingki iti rabaw ti lamiseta iti uluanan ti papag. Imbilin ti baket, Manong Nemy, nga iddakon tapno makainanaak. Kasta ngarud ti naramidko. Nabanglo dagiti supot ti pungan ken ti ules, kasla kalablaba unay. Ket diak napupuotan, Manong Nemy, nga nairidepak. Ket idi makapuotak, Manong Nemy, adda metten mangar-arakop kaniak. Ar-arakopennak metten, Manong Nemy, ni Arsenio. Aggulagulak koma ngem diak met inaramid. Agingga, Manong Nemy, nga ang-angguennan dagiti bibigko. Ay, tenka unay-unay, Carmela. Ket no ania man ti mapasamak kadata, inton bigat met laeng ket ikasarka. Ngem mabutengak, amangan no ipatuloyto laeng dagiti nagannak kaniak nga ipaasawada kaniak ti diak pay am-ammo nga lalaki. Nga iti dayta nga gundaway ket addan dagiti bibig ni Arsenio iti barukongko. Napaasugak gapu ti naisangsangayan nga imnas nga marikrikna. Ikkatem ti aniaman a panagbutengmo, Carmela. Sika ken siak ti rumbeng nga agasawa. Oh, Carmela. Oh, Arsenio. Oh. Nakadungdungngo dagiti agek ni Arsenio nga pagsinsinnublatenmi wenno pagsinsinnublatenna dagiti singin nga mansanas koma. Ad-addan ti asug ken nareng-engko idi ta mariknak ti nabara nga dakulap ni Arsenio nga mangap-apros iti babaen ti pus-ongko. Idi kuan ket nagkurimay dagiti ramay ti imana ket kudkudkudannan ti karuotan nga nanglinged ti ikutak a gamin, Manong. Arsenio, nagmayat. Manipud ita, ket paragsakenka. Pagragsakta nga dua, Carmela. Oh. Kastoy gayam, kastoy gayam kinunkunak, Manong. Ket diak pulos mailadawan ken mailawlawag no ania ti marikriknak a ragsak. Ngem pudno gayam ti kunada, iti damo ket nagsakit. Namintallok nga induron ni Arsenio. Ngem iti maikapat nga gundaway nga kayatna ti sumrek iti kuebak, inturturedkon ti sakitna. Nagsakit ngem nagapagapaman laeng dayta nga sakit. Ta simmaruno ti ad-adda manen nga diak mailawlawag ti klasena nga imnas, klasena nga ragsak, klasena nga, oh, nagmayat. Nakamaymayat, Manong Nemy. Nakamaymayat. Idi agpadpadakami nga nakaragpat, nakasagpat iti yuyeng ti bagbagada nga langit. Manong Nemy, napasamaken ti saan koma pay la rumbeng a mapasamak. A mapasamak koma laeng no malpaston ti kasar. Ngem saanak nga agbabawi no mapay nagsangitak kalpasanna. Nakaturogkamin ken ni Arsenio ngem iti parbangon, Manong Nemy, riniingnak manen babaen kadagiti arakop ken agekna. Ken iti maikadua gundaway, nakaaddaanonkami manen iti langit, Manong. Nakatanggayagen, Manong Nemy, nakatanggayagen ti init idi ta makariingkami. Inyur-uraydakami dagiti lakay ken baket para ti pammigat. Ket idi ta makadiram-os ken makamulumogkami. Napankamin simmango iti para ti pammigat. Adda nalengta nga itlog ti kamanokan, nagimas ti ayamuom ti lauya, a napalag a karne ti ugsa nga nalaokan iti taba ti baboy, Manong. Adda pay nakelnat ken nakamatisan nga rangaw ti kamutig. Inimasko ti nangan ken nagkaldo. Ay, imasenyo ti mangan, annakko. Agkakaingaskayo, a. Rumbeng laeng nga dakayo nakasawa. Ket agpaut ti biagyo a kas kadakami ken ni lolayo. Agragsakkayo. Ay, aganakkayo ti adu. Ay, ket mangrugika manen, Lucia. Ania ti adu nga annak nga ibagbagam? Kasano no dua wenno tallo la ti kayatda? Ngem, Cordapi, a, iti kasdiay nga kapigsa ti genggened iti rabii, ket itay parbangon. Adu ti maibungana. Dimo dengdenggen ni loloyo. Diyo dengdenggen ni loloyo, annakko, a. Kastana dayta no sumro. Ala, ala. Imasenyo ti mangan. Ket sapay koma iti Dios ta talaga nga dakayo ti agkatuloyan ken pudno ti kuna ni loloyo nga agpaut ti biagyo ken adu ti agbalin nga annakyo. O, makitam, ket kumanunongka met laeng kaniak, baket. Ket ti Dios koma ti kanayon nga mangtarabay kadakayo. Wen, Manong Nemy, ket indawdawatko nga sapay koma ta talaga nga dakami ti agkatuloyan. Sapay koma ta nagbalin nga mammadto da lolo ken ni lola nga simmangbayanmi. Sapay koma, indawdawatko, Manong. Ket pudno unay ti kuna idi da Lolo Lucio ken ni Lola Cordapia, Manong Nemy. Ta idi, ta itulodnakon ni Arsenio iti balaymi. Nadanonmi sadiay ti partido ti lalaki nga ipaasawada kaniak. Ket agpadpadakami ken ni Arsenio a naklaat idi ibagada a ti lalaki nga iasawada kaniak ket ni met la gayam Arsenio. Ha? Kuna, kayatyo sawen, Amang? Wen, napananyo aya. Ket dakayo met a talaga ti agasawa ket? Kayatyo sawen, Amang? Ti pangiasawaanyo kaniak, ni met la Sir Arsenio? Wen, isu met la gayam, kunak. A siak met ti babai koma nga kayat ni Arsenio nga itarayan. Isu nga nakitanak idi nga agpakamatay, ta linibasanna kano met dagiti nagannak kenkuana nga mangiasawa iti babai nga dina pay nakitkita. Carmela, Arsenio, data met la gayam, imbag la ketdin ta nakitaka nga tumapuak man. Kitam ket sika gayam nga talaga ti babai nga kayatda. Ket sika met ti lalaki nga kayatda. Data met la gayam. Wen, dakami ken ni Arsenio ti nagasawa. Ket nakaanakkami iti siam. Pinagtalon ti nagtaudan ti pagbiagmi ken tiyam. Pinangpaadalmi kadagiti annakmi. Maysa la ti saan nga nakapagturpos. Adda aminen asawada ken adda payen asawa ken naganak dagiti appokomi. Isu nga adda itan, adda itan appokomi ti tuod. Napigsakan pay laeng ken ni tatam nga Arsenio, anakko nga Nemi. Ket talaga nga pudno unay ti kuna idi daydi Lolo Lucio ken ni Lola Cordapia nga nagdagusanmi nga isu ti inkam naghanimoonan nga immuna ken ni asawak nga Arsenio. Ket pudno unay nga talaga nga tinatarabaynakami a kankanayon ni Apo Dios. Ket dimi met nalipatan isuna ni Apo Dios. Nabayagakon nga dumdumngeg kenka, anakko nga Nemi. Ngem diak ammo ta kadagitoy laeng met nga inawisdaka tapno umay saruongka ditoy ayanmi. Ket maam-ammodaka iti personal. Ket agyamankam la unay ta pinatgam ti awismi kenka. Ket mismo nga insalaysaymi kenka no ania ti pakabuklan ti nagbalin nga lagip ti napalabasmi. Ket agyamankami ti laingmo a nangibasa, nangurnos, a nangisurat, a nangibasa. Ket sapay koma, Manong Nemy, ta adu pay nga panawen ti intay panagkakadua. Manong Nemy, kunak metten. Ngem isu a talaga iti nakairuaman nga awag kenka, numan pay natatayngan nga amang dagiti agdengdengngeg ken agsurat kenka. Ket no adda pay orasmo, anakko nga Nemy, ipangngaasim kadi a. Ta kas request ko, request mi, nga patukaremto koma dayta a kanta kalpasan nga mabasam daytoy nga pakasaritaanmi. Daytoy kantam nga magusgustoak unay. Daytay Ditanton Agsina. Ayan. Ket sapay koma, ta patukarem. Toy ngarud agyaman nga nanam ken tatam, Carmela ken Arsenio, ditoy Pagudpud, Ilocos Norte. Agyamanak met kadakayo, nana, tata, iti panangawisyo kaniak, ken kasta metten iti panangiburayyo ti pakasaritaanyo ti lagip ti napalabasyo.